Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Yar baade yián dukkán Borma zubanor hóbor, 8 minit 33 sekend, beci lamba. Te eçé ziyán de asé hás gorí, ei Arkanor mutallek hotá hoiyé, Bormar mutallek hotá hoiyé, baicca gorí añí zará Barmi no buzó, añí onorare mozmunor buzái di. Ar zaráttu hóbor yián detail zainte mone hoó, fúinte mone hoó, onora fori sailé, zará fori zano, onora buzi fariba. Te hóbor yiánor maze hono tarik turik no hoó, baade yó halotor uore lagedde, yián noiya hóbor dóilla lagedde hísabe onorare añí buzái di dibo. Te eçé hoódde hondilla, Arkanor hénti fanir cima loi, beman bara doriyar hénti fanir cima loi, Indiyar fanir cima de, Bormar Arkanor fanir cima loi re, Amerikar fañssán beri jahaz, fañssán fanir beri jahaz, larair sasamana ókkol furai loiyóre, eçiyot maiya yóre ítara gáñthi di roiyé, zaga loi riyan hoó. Mani plane óite zedún larair sasamana lage, Amerikar fañssán beri jahaz, yián maze aiyóre de asé ítara, ó Indiyar adde Arkanor ebbere hañsa loiyóre de asé, yián maze ítara zaga loi roiyé. Zenne yiántu Naypyidaw ebbe dhake. Hotá buzón né? Ei hísab gorí de asé Amerikaye, yián maze fanir maze ítara zaga loi adda loiyóre roiyé, ei fañssán Amerikar beri jahaz en hoór. Te híyanor maze de asé, onti Min Aung Hlaing e de asé, dhore de asé, fúna suna agir. Min Aung Hlaing e de asé, dhoradde, Amerikaye de asé, ikká hamla goribo. Hé, Naypyidaw maze hamla goribar erada loiyóre de asé, ítara fanir maze, mani sasamana ainné de fanir laine. En hoiyóre Min Aung Hlaing e de asé, mitin ókkol gori gorí de asé, héçe de asé, endilla hoódde asé. Buzón né? Min Aung Hlaing e dhorar. Hotá buzón né? Amerikar hotá óilde añí de asé, Bormare maribar niyot no aní, ziín de asé elakar maze ocánti ókkol óiye, iínor cánti la buli de asé añí anní de Amerikar, Min Aung Hlaing ore Bormare maribar niyot hono aní de no, anní de no, en hoór Amerikaye, buijjó né? Te yar baade yó Amerikar fúañti de asé héçe Japan óite aró oinno oinno decót asé, híin fúañti de asé, sáñt asé en hoór. Te yiántu Amerikaye, Min Aung Hlaing e de asé dhoradde, Amerikaye de asé no maribo hoilé yó de asé Min Aung Hlaing e de asé dhore de asé suna suna ager, te Min Aung Hlaing ottu de asé dhor fori giyé goi. Kiyólla Amerikaye ombe adda loiyé, yiántu táki de asé Naypyidaw mari faribo de ei hísabe hoódde riba, buijjó né? Te yián de asé, hóbor ki noiya náki furan yián hoi no fari, baral, yián halotor uore de asé, buzá zadde. Min Aung Hlaing e de asé bút goribo zibá hoiyé, bútor maze de honikka razi nái, hatta kula zamaga razi nái, Amerika razi nái. Buijjó né, bola zuri de maze Min Aung Hlaing e bút goitto sar. Ei decór bútore de asé ocánti gori félaiye, bút goribar erada loiyóre, yiánor maze Amerikaye de asé kula zamaga tui abas dil, hín de asé kanuni bút no, hín de awami bút no, en ten hoil de asé, te ei hísabe de asé, baade yó maze Min Aung Hlaing e no maner, te Amerikar torfóttu de asé yián gori aiyé de en lager añáttu. Te ibára zará inor mutallek zará buzó, zará siyasotdar báiyain asó, murubbi ól asó, onora bála sinta goriba. Hoódde yián Amerikaye fañssán jahaz fanir laine Arkanor hénti aniyóre tiya goráiye, baade de asé, enti Min Aung Hlaing e de asé dhoradde, Amerikaye fani ettu táiyore de asé Naypyidaw maze hamla goribo. Híyanor maze de asé eçé, Min Aung Hlaing onora Bangladecor Saint Martin diyar enti Bangladec óite Arkan óite Amerika zaiyóre gúri aiccé de, yián hétiyaror hóbor en hoór. Lekin hotá yián misá no, hétiyar gán hétiyar asé. Yián hétiyar no, yián ebbere aijja haillar hóbor. Za hóbor ail, onora tarik eçé tuli diyum. Añí cek gorí za hóbor yián. Buijjó né? Te Amerika yián maze adda donor yián dekíyore, onti Min Aung Hlaing e guzore, Min Aung Hlaing e dore suna suna ager. Min Aung Hlaing e buzedde, Amerika yián tutai eçé maribo, Naypyidaw maze maribo. Arkanor maze magore giya goribo. Bol dibo. Kiyólla Amerika, Min Aung Hlaing e de asé, Arkanor zominor maze Mogore de asé, nemi silin gore dok maze aire maze adda loiye Min Aung Hlaing ottu dor ói giyé goi. Amerika ya Min Aung Hlaing e buzedde Amerikaye Mog bagire bol dibo. Hé, Mog bagire bol dibar fúañti fúañti Naypyidaw maribo. Kiyólla Amerika Dhaka giyé goi. Yián tu Min Aung Hlaing e de asé suna suna ager wa. Yián tu gota ailla onora hoiyi. Te ehón mosola óilde ki zano ni? Amerikaye hoódde hotá añí Min Aung Hlaing ore mari félai nide no. Eçé hodún mosola, Borma óite, enti Bangladec óite, enti Arkan ya noiya gorí gota ailla hóbor maze uçí aiccé de. Onora yó sailé lot fai Facebook maze uçí aiccé yián. Sina loi de Japan loi de asé lorai bazibar obosta ehón. Ebbe noiya gorí uçí aiccé de. Kiyólla rokóm Rohingyar mosola gán de asé, honó dhoilla honó ekkán hál ói fán laile, ar dha to ar dhoilla ói aiyé. Yián ki Allar hókum ar ki Allar morzi hoi no fari. Allahu alam, Allah bade honikka no zane. Rohingyar mosola yián keén óde. Sina loi de Japan loi lorai bazibar obosta. Kiyólla hoi faro na? Taiwan China diya uggúa nai. Taiwan China uggúa nai diya diya. Yar age híba loi bout bidila mosola ókkol óiye, Amerika eçe eçe asé théla di. Taiwanore de asé Sinottú alok goríbolla sar. Toi yar age de asé diya íba dutí ekka bazai gorí baade Japanor hátor maze accíl. Hotá buzón né? Toi íba Sinar di, Sinaye hoó de yían ar zaga, Japane eri diyé gil goi. Toi yían de asé, e mosola yían de abbar uçí aiccí. Toi Amerikaye sadde, Sinar tú hári loiyóre diya íbar maze de asé Amerikaye adda lon. Amerika zeén Dokkín Koriya. Uttor Koriya to Dokkín Koriya na, Uttor Koriyare Amerikaye kobza gorí no fare, kabu gorí no fare. Dokkín Koriya ehón Koriyar hókumot óileyo, eçe icára sole de hár Amerikar. Taiwanore endilla gorí sadde, Sinattú sira gorí, hé, Taiwanore yó Amerikar icára loiyóre, eçe Amerikar adda banon. Zeno Sinare norom gorí fare. Ein bekkún moksod óiye de Amerikar Sinare norom goríbar moksod. Ar dhattú Arakanor maze yó Mog bagire de asé, Mogor dec banai di, Rohingyare Mogor gulam banai di, Mogor átot tuli di, eçe Amerika eggúa adda lon. Yían óiye de Amerikar main moksod, híin loiyóre Amerika eçe goródde. Rohingyare alek gorí de asé, dec banai dibálla no. Ar Rohingyare de asé, Rohingya ziyán sar, yían de asé, fully full Rohingyare Rohingya hók diyóre, Amerika gorí dibálla sadde yían no. Amerika goródde Amerikar moksod hásil goríbolla sadde yían no. Zodi Rohingyar hók, kala Rohingyar mosola barbar muntu aiyér. Hámaha Rohingyar mosola hál gorí diya foré. Buijjó né? Endilla maze de asé, Rohingyare áte tula, Amerikattú zeddúr diya foré, zorurot Amerikar hók hásil goríbolla, zeddúr fa Amerika yó eddúr dibo diya. Yían Amerika dibo diya. Yían no dibo, Rohingya zeddúr sar eddúr no dibo. Yían guarantee diya hotá. Indiaye sadde yían. Indiaye sadde yían. Amerikar zendilla ducmon Sina, Indiar ó de ducmon Sina. Hotá buzón né? Óde Arakanore Mogor dec banai di, hé, Amerika eçe adda lon, enti Bangladecottú hoddúr zaga loiyóre Mogor dec banai di, Indiare eçe de asé, Iru banai dibo Amerikaye, eçe Amerikar de Indiar mone zendilla héndilla goríbo. Hotá buzón né? Ein bekkún sailil de óde Indiar de Chainar. Hotá buzón né? Tóile eçe añára buzídde, Amerikaye de asé Rohingyar hók loi dibo, ehón buzídde, lekin endilla no bazi ókkol. Yían mosola durotto ók. Amerikar mosola Amerikaye hál goríbolla óile Rohingyar mosola zeddúr gorá foré eddúr goríbo de, Rohingya sadde eddúr no goríbo. Añár zana buzí, hotá buzón né? Mosola yían durotto ók. Arekkán ziyán noiya gorí mosola uçí aiccé fore, añí yían hoibálla saidde onora. Te ehón mosola óilde ki zano ni? Amerikaye zindán fañssá larar faní zañs aniyóre tiya gorí diyé. Yían hokkán hor dhoilla mosola loiyóre tiya gorí diyé de. Enti Sina loi ar de, Japan loi ar de, larai bazibar to óiye, Amerika híkka nozor rakíbo. Ar ki hale de asé, Japanor hínte modot gorí, eçe tiyai de Japanó asé, Bortaniya asé. Faní zañs fañssán zenne tiyai hor, baárar laine, eçe Japanor modotó asé, fúañti, Bortaniya asé fúañti. Háilla hóbor maze yían hoiyé eçe. Tar mani, Japan loi de Sina loi baza di, Japanor de asé Amerikaye, ar de Bortaniya tela di, Sinare Taiwan diyattú, Taiwan diyattú ze hát duwaibo. Ar dhattú, Arkanor maze yó Mog bagire de asé operation cúru goijjé, Min Aung Hlaing e, yíano zitito no dibo, añí dekí de. Min Aung Hlaing ore zitito no dibo. Mog bagire ódde tela di, buijjó né? Mog bagire de asé Arkanottú Min Aung Hlaing e durai no fare de, endilla halot ehón. Ziyán Amerika uggúa cokkor loiyé, Amerika adda loibolla, Amerikar moksod yían hásil goríbolla, Amerikattú zendilla gorá foré endilla goríbo. Añí dekí de hotá buzón né? Te yar age yó onora deikkó, Bangladecor enti de asé Amerikaye gúri aiccé. Saint Martin diyar enti de asé, Bangladecor maze de asé adda loi Teknafor enti, adda loiyóre de asé, Mogore koridor hoiyóre uggúa rasta kúliyóre de asé, Mog bagire modot goríbolla. Hín modot goráibo háddi. Bangladecor de asé tinnúa military department, ítara diyóre modot sodot gorón. Hoité duniyai fúnaite ki fúnaiye, háiddo wagaira, modot wagaira, koridor di, NGO, INGO ókkol gola di, engori modot goríbolla. Háleke eçe háiddor mosola no. Ostro ókkol dibolla Mog bagire sail di. Yían de asé Amerikar himmot no dóre. Amerikar tinnúa general zaiyóre de asé Mog bagire fúañti Arkanor maze gúri aiccé. Gúriyóre de asé, ó furan fiça háil diya mone goijjé Amerikattú, 92 laret. Hotá buzón né? Añí yar age hoilam de asé onorare. Amerika de asé át tuli félaiye yíantu. Te yíano Amerikaye hásil gorí no fare. Ehón noiya gorí baárar laine fañssán Amerikar zin zañs aiccé, héçe Japanor fúañti asé, Bortaniya fúañti asé. Sai Amerika gaga no. Amerika ekkán uciyar de ki zano ni, Amerika gaga honikka no baze. Amerikar fúañti hámaha Bortaniya táke. Duti aka bazai giyé maze ódde Amerika fúañti ódde Japan accíl. Japanor fúañti ódde Amerika accíl. Amerika Giyar fúañti Bortaniya, Bortaniya hoódde Bortaniya Amerikar fúañti táke táke. Japan British lorai óil re yá yó de Bortaniyar fúañti Amerika accíl. Ehóno Amerikar fúañti ódde Bortaniya asé, ehón Japan ó asé. Kúci nare norom goríbolla. Taiwan or de mosola híba loi Japan loi adde Cina loi baza dibar obosta, ehón an gorí lorai bazibar obosta. Hotá buzón né? Toi tara hoóidde mor bazi ókkol, Arkanor zominor maze Mog bagi ókkole kobza goijjé de, ítarare Min Aung Hlaing e de asé operation salar. Añára buzí de Min Aung Hlaing e de asé Mog bagire duñraiyóre military kobza gorí félaibo malla. Hálot yián de asé Amerika yó yián dekí, Amerika hoór dhoilla moksód loiyóre, e fañssán zaáz iín de asé, ebbe noiya gorí aníyore, fanir lainor intizar tiya goráijje de. Zorurot foile Amerika ye Mog bagire ettú modot goríbo. Hodún bái inde hoóde, óda, Abu Majed illa ói no fare, fanir laine de asé, iín kengóri modot goríbo, añí hoidé ói fare. Añí yar age hoilam de asé. Bout bái inde añáre de asé, hás guli hoi de asé. Hóde Amerika hóde inlam gorí no fare, añí hoidé fare. Age zai dekíba, Mog bagire bórfur modot gorí zaibo Amerikaye. Ére fúañti Indiaye asé. Tará zenno uggwá plan loiyé. Arkanore Mogor dec banai di, Amerikaye héçe adda lon. Cinare norom goríbolla. Onti Taiwan Cinare, Cinattú alok gorí félai, héçe Amerikaye adda lon. Zen yar age Dokkin Koriya, Uttor Koriya. Uttor Koriyare Amerikaye kabu gorí no fare. Dokkin Koriya ehón Amerikar icára loi sole de. Ódode Taiwanore yó, hé, Cinattú sira gorí, ére, ódode Taiwani ókkolore hókumot dibo, icára hás goríbo Amerikar. Hotá buzón né? Take Cinare norom gorí fare. Ar dhákttu Bangladec to gorib dec hísabe hámaká tará sáñt di za fore. Ar dhákttu Cina loi átta aileyó, hámaká duniyai zená gorí zar kúla tamagar kanun moziyan Bangladecottu gorí za forer, no mani no farer. Buzón né? Bangladecor mosola no aiyér. Lekin Arkanore Amerikattú mone hoódde nila, Indiattú mone hoódde nila, ítara zibá plan loiyé, yián gorí zaibo añí dekídde. Tóile mosola idde, Rohingyar mosola ki óibo? Rohingyar mosola hál ki? Yián bekkúnottú sual uçíbo. Aijja Min Aung Hlaing e de asé military mari giya, Mog bagire mariyóre duñrar yián maze Mog bagire Amerikaye modot di Min Aung Hlaing ore yián óito no dibolla, hé, kucíc gorér. Tóile Min Aung Hlaing e Cina de Raciar modot loiyóre de asé zibá cúru goijjé. Ibár maze zodi Min Aung Hlaing e ziti fare, Arkanottú Mog bagire zodi duñrai fare, añára Rohingya ókkole eén buzí de niki? Rohingyar ARSA tonzimore no duñraibo, no maribo, héen buzó de né? Añár buzá buzí niyar golot buzá. Aijja Min Aung Hlaing e Mog bagire duñradde. Mog bagire zettót duñrai óibo, óde óde Rohingyar hátiyar dóijje de party ARSA óite zedún tonzim ókkol asé, íinore óre tíaite no dibo. Buijjó né? Military diba dhoóñr zalem. Amerikattú noro dhoóñr zalem. E military, buijjó né? Military hókumot. Honodino zite no dibo. Honodino tíaite no dibo. Hono Rohingyar party, hono hátiyar dóijje de party tíaite no dibo. Min Aung Hlaing e, buijjó né? Aijja añára buzí de Mog bagire duñraiyóre añára Rohingyar hók military dibo, hoólla kanun mozin. Eén tarik de hañsá añár buzá mozin óito no dibo. Ar dhákttu Min Aung Hlaing or fúañti de asé, Mog ókkol bóri parliament or maze deikkó onora. Ze Mogor leader Doctor Rahim Oinggya Aisengya Mogore théla diyóre Mog party ókkol tiyar goijjé. Aijja híin Mogor kélaf ói giyói. Tará Mog koumor kélaf ói giyói de. Buijjó né? Deikkó onora Bandorbonor, e bandor, e doctor, e bandoror doctor, e Oinggare de asé Mog bagi ókkole zuta marer. Kiyólla? Parliament or maze military r fúañti, idin giya asé, doctor Oinggya ki abas dil de? Mog bagi ókkolore saf gora foribo. Eén hoi de yián or maze. Mog bagi hálke te tará tuli diye diya. Tóile buijjó né? Tarár Mog koum ói, tará Mog bagire tará tuli di. Aijja Mog bagire saf gora foribo eén hoór, buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi manibolla ítara honodino kobul goribo né? Ítarar zoriya Rohingyare honodino military hókumotor kanun mozin Rohingya hók faile no dibo, ítara dite no dibo. Kiyólla Rohingyare hók hári lowa bái de Moge, Rohingyare genocide gora bái de Moge. Etolla yián honodin óito no dibo. Te ar dhákttu de Rohingyattu Amerikar ola aibo. Ar dhákttu Allah dalla hoiyé de torikar uore aiyóre Rohingyattu juddo jihad gora foribo, moille moijjum de. Ar hók lab loi zan diyo. Eén hoiyóre Rohingyattu Arkanor zominor maze yián bono gori no fariba. Báiyain, buzó né? Tóile hoidde Rohingyar musibot de asé aijjó no fura. Rohingyattu Musolman hísabe Allah dalla nobi hoiyé de goijjé torikar uore aiyóre juddo jihad gori za foribo. Toi Rohingyalla kessú ói aibó de. Ar noóile militari ziyán gorí aiyér, yíanor zoriya Rohingyattu faida no óibo. Amerikaye ziyán goittó zar, yíanor zoriya Rohingyattu faida no óibo. Mog bagi ókkole ziyán goittó zar, yíanor zoriya yó Rohingyattu faida no óibo. Rohingyattu Rohingyar ham gorí za foribó. Tói Rohingyalla kessú óile óibo de, kessú bonile bonibo de. Yían óiye de mor mocwara báiyain, buijjó né, nizor koumore. Oinno ki oinno dhoilla buzíle buzít faro. Mui de hoómot de, Amerikar plan mozin ó Rohingyaye furafuri hók no faibo, no dibo. Militari Arkanore kobza gorí faille Rohingyare furafuri hók no dibo. Mog bagi Arkanore kobza gorí tái faille, Mogor dec banaile uddúa Rohingyare, Rohingya hoiyóre furafuri hók no dibo. Tóile fura Rohingyattu furafuri hók óile ki gorá foribó? Rohingyar mehénnot, Rohingyar duk, Rohingyar mehénnot, Rohingyattu gorí za foribó. Rohingya musolman hísabe Allar de, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, yá zendilla hókkor jamaate dase hókkolla buli lorer, tarár fúañti zoóni faro, tuáñra añára nize bazi gorí fari, ar dhákottu, íin ódde zar zar ham tattú gorí za foribó. Rohingyattu Rohingyar ham gorá sára, honó dinó fully ful Rohingya hók no faibo de yían, aññí onoráre aññí ziyán dekír, gaibor de Allah bade hone kiyá no zane. Lekin Allaye diyé de elómor zoriya, kessú mumika dehá za de hísabe, buzí fare hísabe, aññí onoráre yían, añár demot zana asé yían hoóidde. Yían añár opinion. Ar íin ziín gorér, Amerika hoó, Mog bagi hoó, Min Aung Hlaing hoó, íin tarár moksód hásil goríbolla, tarár apna apna hodún moksód asé de, íin hásil goríbolla ítara gorédde. Rohingyare hók dibolla no. Yían Rohingya mani logói. Íin bekkún buzíyore Rohingya íin bon gorí no faribá. Rohingyar enkilab zonno asé, ibáre bon gorí no faribá, bazi ókkol. Rohingyar ham Rohingyattu gorí za foribó Allar modot loi. Tói Rohingya hók faibar acá, ummid asé de. Jazakumullah khair. Rohingya koum, hókkan buzíyore hók ham goríbolla Allaye bekkúnore toufik ata gorí douk.